Америкаҕа 86-ыс төгүлүн ыытыллар Оскар киинэ бириэмийэтин туттарыы сиэрэ-туома түмүктэннэ. Быйылгы наҕараада бүтүн аан дойду олохтооҕугар күүтүүлээх буолла. Ол курдук бастыҥ эр киһи оруола номинацияҕа Леонардо Ди Каприо кандидатурата туран, дьон-сэргэ сөбүлүүр артыыһа кыайарын күүттэ. Бу туһунан Любовь Васильева. Нэһилиэнньэ көһөппүтэ туолан, бүгүн артыыс сүүрбэттэн тахса сыллаах айар үлэтин устата аан бастакытын Оскары тутта. Бу иннинэ кини биэстэ номинациялана сылдьыбыта. Киноакадемиктар Ди Каприо «Выживший» киинэҕэ толорбут оруолун үрдүктүк сыаналаата. Бу хартыынаҕа артыыс түөрт кыраадыстаах тымныыга уһуллан, ыарахан услуобуйаны этинэн-хаанынан билбит. Леонардаҕа саамай бэриниилээхтик ыалдьыбыт Саха сирин көхтөөх ыччатын баҕата эмиэ туолла. Киниэхэ анаан үрүҥ көмүстэн айыылары кытта кэпсэтэр Эллэйи оҥотторбут кыргыттар үөрүүлэрэ муҥура суох. Кини буоллаҕына климат уларыйыытын аан дойдуга уонна бу кыра норуоттар кинилэр бэйэлэрин проблемаларын, олохторун-дьаһахтарын проблематыгар болҕомтобутун уурунуохха диэн экология вопростарыгар уурунуохха диэн тылыгар эттэ. Ону биһи истэн баран наһаа үөрдүбүт. Тоҕо диэтэххэ биһи премиябыт, биһи эппиэппит буолар. Ону кини ылыныа диэн эрэнэ саныыбыт. Онно кэтэһэбит. Оскар наҕараадатын кэмигэр кинилэр оһуохайга эргиэн айыылартан көмө көрдөспүттэр. Бырайыак көҕүлүүр бөлөҕүгэр биллэр артыыстар, ырыаһыттар күүс-көмө көдьүүс буоллулар. Дьүрүйээнэ оһуохайа ыраахха тиийэ дьиэрэйдэ. Ата биһи санаабыт бары биир улахан санааннан түмсэммит бүгүн Оскар Леонардо Ди Каприо Оскар ылыан иннинэ оһуохай эппиппит, бука бары баҕа санаабытын түмэн алҕаабыппыт. Онтон артыыс Татьяна Легантьева бу хамсааһын хайдах баран иһэрин социальнай ситимнэргэ эмиэ тута сырдатан, дьону биир долгуҥҥа киллэрдэ. Киһи үлэлэринэн сыаналыыр дии. Ол онно киһи көрөн баран дьэ кырдьыктыы дьэ артыыс маннык буолуохтаах араас амплуанын үлэлиир кини кини кырыһабай да толорор кини буоллаҕына экраҥҥа кырыһабай дык көстүбэтиттэн кини кыбыстыбат ол онтуката үчүгэй диэн. Бу аҕыйах кыыс түмсэн норуот сомоҕолоһор күүстээҕин бигэргэттилэр. Кинилэр туһунан аан дойду масс-медиата барыта кэпсээтэ. Саамай сүрүнэ Леонардо Ди Каприо саха статуэткатын туһунан истибитин уонна күүтэрин биллэрбит. Эриннэрэбит саха дьонуттан, саха сириттэн, саха дьахталларыттан точно тиийэр. Тоҕо Оскар иннигэр биэрбэтэхтэрэй диэбит үһү. Кэтэһэн олорор үһү. Очо билбит. Бастаҥҥыттан билэн олорбут барытын, онно кэтэһэн олорбут. Кыргыттар маладьыастар, аны билигин туруоруммут сыалларын тиһэҕэр тириэрдэр кытаанах санаалаахтар. Онтон Леонардо Ди Каприо күүтүүлээх Оскары туппута эмиэ саҥа оруолларга, саҥа күүстээх общественнай үлэҕэ көҕүлүө диэн эрэнэбит. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.